Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di RCM Channel. Video kali ini kita akan berbagi tutorial lagi cara bongkar Xiaomi Poco C40. Jadi ini seri terbaru lagi ya. Oke, langsung aja kita matikan. Langkah awal kita keluarkan SIM tray-nya. Selanjutnya kita buka back cover atau casing belakang. Selanjutnya kita buka bautnya. Kita buka buzzernya. Lanjut kita buka mesin. Selanjutnya kita buka baterainya. Jadi kita buka baterainya dengan cara seperti ini ya. Kita tarik lemnya. Oke, baterainya sudah terbuka. Langkah selanjutnya kita akan buka LCD-nya menggunakan plastik yang tipis seperti yang saya gunakan. Oke. Setelah itu kita masukkan plastiknya di bawah LCD.
perlu hati-hati di bagian bawah ya, karena di situ ada fleksibel LCD. Oke, kita angkat LCD-nya. Kita tarik. Oke, LCD-nya sudah terbuka. Oke teman-teman, langkah selanjutnya kita akan pasang kembali. Kita pasang mulai dari mesin. Terus papan cas LCD dan lain-lainnya. Oke, semoga video ini bermanfaat. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share.